Pnawn da, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Mathemateg Gyfesurynnol yn cael ei redeg gan Dr Chris Nettle o Ysgol Ystlafera Bro Dir. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ag ymateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda'r recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn ardal Carlam Cymru. Diolch. Croeso i'r sesiwn gyntaf. Yn y sesiwn hyd, ni'n mynd i ffocysu ar Geometreg Gyfesurynnol ac bydd ni'n mynd dros pethau sylfaenol ac gobeithio gweithio tuag at edrych ar papurau arholiad ar safon y cwestiynau i ddeall faint o waith mae'n cymryd i cael y marciau gorau ag sy'n posib. I ddechrau, mae Geometreg Gyfesurynnol yn cynnwys nifer o bethau. Enghraifft, cofiwch sut i ddatrys a delio gyda pellter rhwng 2 pwynt, sut i delio gyda hafaliadau llinell, sut i cyfrifo graddiant, canolbwynt, a gobeithio ar diwedd y sesiwn 1 neu 2 enghraifft o cwestiynau arholiad. Yn gyflym iawn, ni'n mynd i'n syth mewn i cofio beth yw pellter rhwng 2 pwynt. Os ni'n edrych ar y graff, ni'n gallu gweld bod 2 pwynt gwahanol, un ar y gwaelod, un ar y top, ni'n gallu labelu nhw x ac y, so x, 1, y, 1, ac mae'r pwynt arall gallu cael ei cofnodi fel x, 2 ac y, 2. Ac ni'n defnyddio system yma mewn unrhyw cwestiwn geometreg, rhaid ni cofio bod x ac y yn y trefn gywir. So fan hyn, beth ni'n gallu gweld yw mae'r pellter rhwng y 2 pwynt yn llinell syth. Os mae'n llinell syth rhwng x1 i x2 ac y1 i y2, gobeithio bod chi'n gallu gweld bod hwn yn edrych fel hafaliad Pythagoras y chi wedi gweld nôl yn flwyddyn 11, sef a wedi sgwario yn hafal i b wedi sgwario plus c wedi sgwario. Ac felly, mae'r pellter rhwng 2 pwynt nawr gallu cael ei ysgrifennu mewn ffurf sydd ddim yn delio gyda'r hyd a b a c, ond yn delio gyda'r gwahaniaeth rhwng y 2 pwynt yn y lleolyn vertigol, so y1 ac y2, ac ni gallu ysgrifennu'r term mewn termau x1 ac x2 ar y lleolyn llorwyddol. Ac felly, beth sydd gyda ni yw'r pellter wedi sgwario, hynny yw, yr a wedi sgwario, yn hafal i x1 i x2 wedi sgwario, adio y1 plus y2 wedi sgwario. Ond cofiwch, os mae symbol sgwario fan hyn, ni'n gallu ail-israd y 2 ochr i symud yr hafaliad, i symud y sgwar o'r ochr chwith i'r ochr dde. So nawr, beth sydd gyda ni yw mae'r pellter rhwng 2 pwynt gallu cael ei darganfod trwy'r gwahaniaeth yn yr x wedi sgwario, adio'r gwahaniaeth yn y wedi sgwario, sylweddoli dwi'n newid yn ôl i minus fyna, cam syniad dy ddi fan hyn. So y1 minus y2 wedi sgwario a popeth wedi ail-israd. A gobeithio ni gallu defnyddio'r hafaliad hyn mewn cwpl o funudau gyda enghreifftiau. So dyna un peth bwysig o graffiau llinol. Mae'r un nesaf nawr, os ni'n edrych ar gradiant, y bach i chi'n cofio gradiant o flwyddyn 11, ond mewn maths, ni weithiau yn defnyddio'r symbol am gradiant, a chi'n cofio, gobeithio bod chi'n cofio bod y gradiant yn cysylltiedig gyda pa mor serth, o the steepness, pa mor serth yw'r llinell sydd rhwng y 2 pwynt. Ac felly, os mae llinell rhwng y 2 pwynt
Mae'r graddiant yw pa mor serth yw faint mae'n cynyddu yn llenyn y i gymharu gyda faint mae'n symud ar draws yn yr llenyn x. Felly, beth mae'n rhaid ni cofio yw mae'r graddiant yn hafal i'r gwahaniaeth yn yr rannu gyda'r gwahaniaeth yn yr x. Mae hyn yn defnyddiol i ni oherwydd os ni'n defnyddio hyn, y diffiniad am graddiant, mae modd i ni dewis un pwynt, enghraifft pwynt 1, x1 ac y1, ac trwy defnyddio gwerthoedd x1 ac y1, mae modd datrys yr hafaliad llinell ar ôl i ni darganfod y graddiant. So mewn cwestiynau arholiad, os mae bydd gwerth y 2 pwynt ar gael, beth ni'n gallu wneud yw darganfod graddiant m ac wedyn mewnbynnu i'r hafaliad am y llinell sef x ac y heb rifau. Ac bydd hyn wedyn yn rhoi'r hafaliad llinell ni o'r ffurf yn haflu mx plus k. So cofiwch nawr, cyfrifo'r graddiant trwy defnyddio'r 2 par o rifau mwyn cael y graddiant, ac ni'n gallu mewnbynnu'r hyn mewn i'r hafaliad llinell i ddatrys gwerth yr hafaliad. Un o'r pethau olaf nawr yw i atgofio ein hunan am beth yw'r canolbwynt, ac felly mae'r canolbwynt yn union yw beth yw'r gwerth neu beth yw'r safle rhwng y 2 pwynt yn y canol. Ac os chi'n gallu gweld mae'r canolbwynt, os ni'n tynnu'r pwynt fan hyn, ni'n gallu gweld bod y canolbwynt sy'n cael ei ysgrifennu mewn y ffurf x ac y yn mynd i bod x1 plus x2 rannu gyda 2 ac bydd gwerth yn y1 adio y2 rannu gyda 2. So nawr i ddechrau'r sesiwn, y 7 munud ni wedi gwneud hyd at nawr, beth ni wedi edrych arno yw diffiniad am pellter rhwng 2 pwynt. Ni wedi atgoffa ein hunan am beth yw graddiant, sef y gwahaniaeth rhwng y 2, y rannu gyda'r gwahaniaeth yn y 2 gwerth x, ac mae modd defnyddio hyn mwyn datrys hafaliad y llinell. Canolbwynt yn bwysig i ni, mwyn wneud lot o gwestiynau sy'n dod lan. Ac 3 peth arall, dechrau o'r gwaelod lan. Os mae'r cwestiwn gyda ni yn sôn am llinellau sydd yn perpendicular, mae rhaid ni cofio bydd gwerth unrhyw llinell sydd yn perpendicular, so enghraifft llinell AB yn perpendicular i cyda, bydd gwerth llosi'r graddiant y 2 yn werth -1. So bydd modd i ni edrych ar cwpl enghreifftiau mewn munud i weld pryd ni'n gallu defnyddio diffiniad yma. So bydd trwy llosi'r 2 graddiant, bydd y graddiant yn dod mas i -1. Unrhyw llinell sydd yn paralel, so hynny yw llinell sydd yn rhedeg paralel i ein gilydd, bydd 1 yn hafal i 2, so bydd y graddiant yn hafal i'r graddiant arall. Ac yn olaf, pwynt croestoriad, beth chi'n neud yw chi'n cael par o hafaliadau a chi'n datrys yr hafaliadau llinellau yn gyd amserol. Hynny yw, bydd 2 werth y gennych chi a bydd 2 werth x gyda chi, a mae rhaid i chi ceisio datrys yr hafaliad trwy defnyddio'r techneg cyd-amserol. Nawr ni wedi cael digon o'r weld y reolau. Nawr mae croeso ni dechrau edrych ar cwpl o enghreifftiau. So enghreifftiau i ddechrau, ni'n mynd i ffocysu ar canolbwynt, hyd a graddiant. Os ni'n mynd i ffocysu ar rein, a chi'n gweithio yn y tŷ wrth ni'n mynd, efallai chi moyn cadw nodiadau am rein ar y sgrin a wedyn wneud y cwestiwn. Os ti'n gwylio hyn ar ôl y sesiwn, efallai mae werth rhoi y sgrin sydd arno nawr lawr fel nodiadau ac wedyn
gwasgu pos a gweithio o flan fi. So'r cwestiwn gyntaf, mae 2 pwynt gyda ni, A a B. Cofiwch bod nhw'n cael eu ysgrifennu yn y dull X ac Y, a cyfrifwch canolbwynt hyd a graddiant y llinellau sydd rhwng y 2 pwynt. So yn gyntaf, os ni'n ffocysu ar y canolbwynt, mae rhaid ni cofio bod canolbwynt yn x1 plus x2 rhan gyda 2 ac y1 plus y2 rhan gyda 2. Os ni'n cofio hyn, ni'n gallu mynd syth mewn i'r rhyfaliad a darllen x fel y term gyntaf, so 1 plus 4 rhan gyda 2. Ac bydd gwerthoedd y yn 5 adio 7 rhannu gyda 2. A ni'n gallu symleiddio hyn i 1 plus 4 yw 5, 5 rhannu gyda 2 yw 2.5. Mae 5 adio 7 yw 12 rhannu gyda 2 yw 6. Ac felly mae'r canolbwynt yn 2.5 ac 6. Hyd llinell. Os ni moyn datrys y hyd y llinell, mae rhaid ni cofio y reol Pythagoras, ond i ni nawr, ni gallu mynd syth mewn, byddai'n ysgrifennu'r holl termau am nawr, yr un nesaf byddai'n symleiddio mynd syth i'r ateb, ond x1 minus x2 wedi sgwario adio i y1 tan i y2 wedi sgwario. A beth ni'n gweld yw gwahaniaeth rhwng y ddwy rifau, sef 4 minus 1, neu 1 minus 4 wedi sgwario, adio 7 minus 5 wedi sgwario, ac holl termau wedi ei ail-israd. Cofiwch trwy sgwario bydd unrhyw ateb minus yn troi mewn i positif, so minus chi os mae minus yn mynd yn positif, so beth sydd ar ôl yw 3 wedi sgwario plus 2 wedi sgwario, sef yr ail-israd 9 plus 4, sef ail-israd 13. Ac dyna gwerth y hyd y llinell. Graddiant, un o lawr, gwerth y graddiant yw, eto, peth gorau i wneud yw cofio'r diffiniad, so gwahaniaeth rhwng y, a rhannu gyda'r gwahaniaeth yn x, ac felly beth ni'n gallu wneud yn gyflym iawn yw gwahaniaeth mewn y yw 7 minus 5, rhannu gyda'r gwahaniaeth yn x, sef 4 tan i 1, ac bydd yr ateb yn 2 rhannu gyda 3. So enghraifft syml, ble yn gyntaf chi'n ffocysu ar canolbwynt gan defnyddio'r diffiniad, mewnbynnu'r rhifau a gweithredu'r holl cwestiwn trwyddo. Hyd, eto, ffordd gorau yw datrys trwy cofio'r hafaliad Pythagoras, mewnbynnu'r gwahaniaeth mewn x, a mae'r graddiant yn tebyg hefyd, trwy edrych ar gwahaniaeth yn rhannu gyda'r gwahaniaeth mewn x. So nawr, ni'n gallu newid y rhifau tyma bach mwy, a ni'n gallu edrych ar enghraifft gwahanol. Os ni'n ffocysu ar enghraifft yma nawr, beth sydd o flaen ni yw minus 2 a 6. Os mae minus 2 a 6 yw gwerth x ac y, pwynt y yw 4 a minus 3. So eto, tro hyn, byddai ddim yn ysgrifennu mas am canolbwynt sydd x1 plus x2. Felly cyflamu lan mwyn sicr bod ni'n cyrraedd cwestiynau mwy galed na hyn. Ond gobeithio bod chi'n dysgu lot o wneud cwestiynau tro ar ôl tro. So x1 adio x2 yw minus 2 plus 4, rhannu gyda 2, ac bydd y1 adio y2 yw 6 adio minus 3, rhannu gyda 2. Beth sydd gen ni yw 2 rhannu gyda 2 ac 3 rhannu gyda 2, sef 1 ac 1.5. So canolbwynt, a'n eitha nice ni'n cofio nawr i adio'r gwerthoedd x rhannu gyda 2, adio'r gwerthoedd y ac rhannu gyda 2. Hyd, so hyd nawr, dylech chi dechrau dod i'r arfer o meddwl, right,
Reol Pythag, byddwn ni'n ail isradd gwahaniaeth mewn x wedi adio i'r gwahaniaeth mewn y. Yn gyflym iawn, ni'n gallu dechrau gweld y patrwm fan hyn. Beth yw'r gwahaniaeth yn x? Wel, 4 tynnu minus 2. Beth yw'r gwahaniaeth yn y, sef 6 minus 3, neu minus 3 minus 6, sef minus 9. So ni'n dechrau gweld y ffordd o cyflym i lan fan hyn. Ac felly mae 4 minus 2 yw 6 wedi sgwario, sef 36. Mae minus 9 wedi sgwario yn 81. Mae gwerth hyn yn dod allan i 81 adio 36 yw 117. Ac eto mae beiro fi yn newid y ffont. Hyd, cofiwch nawr, defnyddio hafaliad Pythagoras ar ail isradd y gwahaniaeth mewn x wedi adio i'r gwahaniaeth mewn y. Graddiant yw'r gwahaniaeth mewn y rannu gyda'r gwahaniaeth mewn x. Ac felly, minus 3 minus 6 i minus 9. Rannu gyda 4 minus 2, sef 6. Sylweddoli bod yr un atebion wedi cael ei defnyddio'r dwywaith. So os chi'n symleiddio fan hyn, bydd hyn yn cyflym i chi lan yn gweddill y cwestiwn. So minus 9, rannu gyda 6, gallu cael ei symleiddio i minus 1.5. Os ni'n edrych ar un enghraifft ychwanegol nawr, a wedyn bydd ni'n symud ymlaen. So enghraifft olaf nawr, mae 2 bar o rifau, so fan hyn, 2 rif negatif minus 5 minus 2, ac 2 rif posif 4 a 6, syth mewn i'r canolbwynt. Beth wyt chi'n dechrau gweld y patrwm? Beth ni'n neud yw adio'r 2 rif, rannu gyda 2, adio'r 2 rif y, ac rannu gyda 2. So, beth sydd gen ni yw 4 adio minus 5, sef minus 1, adio i 6, adio minus 2, sef 4. Mae hyn yn gallu symleiddio i minus 0.5 ac 2. Bydd hyd, eto, cofiwch nawr, ail isradd, os mae'r beiro fi'n gallu mynd yn 17. 2 term sydd wedi ei sgwario. So yn gyflym iawn, patrwm amlwg, sicrhau bod ni ddim yn gostwng unrhyw beth o'r hafaliad. So fan hyn nawr, beth sydd gen ni yw 4 minus 5. Beth sydd gen ni yw 4 minus 5 yw 9. So 4 adio 5 yw 9. Ac 6 tynnu minus 2. So eto 6 adio 2 yw 8. Os chi'n neud hwn, beth chi'n gallu gweld yw 81 adio 64, a bydd ateb yn ail isradd 145. Yn olaf, graddiant, eto cofiwch nawr dechrau dod i'r arfer o ddefnyddio. Os ni newydd defnyddio x ac y i ddatrys y hyd, nawr yw'r tro gyntaf ni chi gweld yn syth bwydo'r atebion syth mewn os chi'n deall bod gwerth y yn mynd ar top a gwerth x yn mynd ar gwaelod. Ac dyna'r ffordd gyflym i ddatrys gwerth graddiant. Enghraifft ar ôl, ond byddai'n mynd heibio fe a gadael yn y pwynt pŵer i chi gweithio arno fe yn eich amser eich hunan. So, nawr ni wedi gweld cwbl o enghreifftiau. Ni nawr yn hyderus yn defnyddio'r hafaliad am pellter rhwng y 2 pwynt, sef x1 minus x2 wedi sgwario. Ni hefyd yn hyderus yn defnyddio'r hafaliad am graddiant. Beiro fi ddim yn cofio. So, y1 tan y2.
wedi sgwario. So ni'n hyderus gyda hyd. Gobeithio ni'n hyderus at darganfod gwerth gradiant, sef y gwahaniaeth mewn y rannu gyda'r gwahaniaeth mewn x. Ac hefyd canolbwynt, sef rannu gyda 2 ar ôl adio gwerthoedd y 2 term. Nawr, ni'n mynd i edrych ar sut mae'r cwestiynau gallu mynd yn fwy cymhleth, trwy ffocysu ar graddiant, ac beth ni'n gallu wneud gyda'r graddiant 2 pwynt mwyn datrys hyfaliad y llinell. So os ni'n llwyddo darganfod m, gwerth m, mae croeso i ni dod nôl i par o rifau y1 ac y2 mwyn datrys beth yw'r hyfaliad y llinell. Ac beth byddwn ni'n neud yw bydd y1 ac x1 gyda gwerthoedd, ac oherwydd ni wedi darganfod m, mae modd ail drefnu hyn mwyn ysgrifennu yn y ffurf y i hafod i mx plus k, neu y plus mx plus k yn hafod i 0. So, dyna'r gobaith y cwestiwn, dyna beth ni'n mynd i ffocysu arno nawr yw defnyddio'r holl sgiliau, ond wneud un peth ychwanegol. So os ni'n edrych ar enghraifft yn hyn, mae 2 bwynt gyda ni. Darganfoddwch hyfaliad y llinell sydd rhwng y 2 pwynt presennol, wedyn hyfaliad llinell sydd yn perpendicular. So am nawr, bydd ni'n just canolbwyntio ar hyfaliad y llinell. So mwyn cael hyfaliad y llinell, y peth gyntaf bydd rhaid i wneud yw darganfod gwerth m. Cofiwch nawr, gwerth m, y gradiant yw'r gwahaniaeth yn y1 ac y2, rannu gyda'r gwahaniaeth yn x1 ac x2. So mae'r gwahaniaeth rhwng 29 ac 17 yn 12, ac mae'r gwahaniaeth rhwng 10 a 4 yn 6, ac felly bydd y graddiant yn hafal i 2. So nawr, mae gwerth m gyda ni, a mae modd datrys beth yw'r hyfaliad y llinell gan defnyddio 2 pwynt. A bydd ni'n defnyddio 4 a 10 am nawr. So beth ni'n gwneud yw ysgrifennu fe mas fel tynnu y1 rannu gyda x minus x1 yn hafal i 2. Mae hwn yn wir os mae gwerth y1 yn 17 ac mae gwerth x1 yn 4. Oherwydd beth ni'n gwneud, ni wedi penderfynu defnyddio'r gwerthoedd a. Os ni'n ail drefnu hyn nawr, so cadw y ar un ochr, symud popeth draw, beth ni'n gallu gweld yw bydd 2x minus 8 adio 17 gyda ni. Casglu termau tebyg, ac beth sydd gen ni nawr yw 2x adio 9. So mae hyn o'r ffurf yn hafal i mx plus c, ond mae croeso ni ail ysgrifennu fe yn y ffurf minus 2x minus 9 yn hafal i 0. So gobeithio chi gweld nawr, ni trwy defnyddio'r sgil o darganfod graddiant, mae modd datrys hyfaliad y llinell. Os fi'n tynnu hwn i ffwrdd, lot o'r atebion i ffwrdd, ac ysgrifennu right ar y top beth yw'r ateb, ni nawr gallu edrych ar llinell sydd yn perpendicular. So, minus 2x minus 9 yn hafal i 0 yw'r ateb i'r hyfaliad y llinell. Ac nawr bydd ni'n mynd i ffocysu ar llinell sydd yn perpendicular. Ac felly, i cofio unrhyw beth sydd yn perpendicular, beth sydd yn wir yw'r mae'r llinell gyntaf, so M1, lluosi gyda'r llinell sydd yn perpendicular yn hafal i minus 1. So mae hyn yn golygu i ni, os mae'r graddiant y llinell
greiddiol yn 2. Mae hwn yn golygu bod 2 lluosi ar graddiant y llinell perpendicular yn hafel i -1. Ac felly bydd m2 yn hafel i -1 rannu gyda 2. So mae gwerth m gyda ni. Cofiwch, i ddatrys hafaliad y llinell, mae hefyd rhaid i ni cael gwerthoedd x ac y. Ond, yn anffodus, mae'r cwestiwn yn dweud bod y llinell yn croesi'r llinell at y canolbwynt. Ac felly, mae rhaid i ni datrys yr canolbwynt mwyn cael gwerth x ac y. So, bydd canolbwynt nawr yn adio'r termau x ac rannu gyda 2, adio'r termau y ac rannu gyda 2 mwyn cael gwerthoedd x. So fan hyn, termau x yw 10 plus 4, sef 14, a mae'r termau y yn 17 adio 29, sef 40. So, os chi'n gweithredu hyn nawr, bydd gwerthoedd x yn 7 ac hanner y ateb yn 23. So beth ni wedi datrys nawr, mae gwerthoedd pwynt x ac y, ble mae llinell yn croesi. Mae gwerth m gyda ni, so nawr ni'n gallu mynd nôl i'r hafaliad y llinell, sef x minus x1 o dan y minus y1 yn hafel i m. Ac felly, i ni, gwerth y yw minus 23 yn hafel i minus 1 rhan gyda 2, lluosi gyda x minus 7. So nawr ni'n gallu aildrefnu hyn yn ffurf mwy syml, ac felly beth ni'n gallu gweld yw ffordd yw lluosi allan y cronfachau neu symud y 2 lan. Felly ffordd syml yw 2y minus 46 yn hafel i minus x plus 7. Ac symud popeth ar draws. Felly beth yw'r ateb ola fe 2y minus 53 adio x yn hafel i 0. Os byddwn ni'n ail ysgrifennu'r hafaliad mas, byddwn ni'n sicrhau byddwn ni'n ysgrifennu yn y trefn y, x ac rif yn hafel i 0, ond dwi wedi rhedeg allan o le. So, cwestiwn nesaf, gobeithio bod chi'n dilyn hyn. Byddwn ni'n edrych ar un cwestiwn bach ychwanegol nawr, sef 2 pwynt 1 minus 8 minus 4, 50 a 188. A gobeithio bod ni'n gallu edrych ar beth yw'r camau i datrys yr hafaliad y llinell, wedyn y hafaliad y llinell perpendicular sydd yn croesi pwynt yn y canol. So cofiwch, hafaliad y llinell, cam gyntaf yw i cyfrifo gwerth y graddiant. So m, ac beth sydd gyda ni yw gwahaniaeth mewn y, so 188 minus 44 yw 232. Rannu gyda'r gwahaniaeth mewn x, ac felly 50 minus 8 yw 50 adio 8, sef 58. A bydd y graddiant yn gwerth 4. Os ydych chi'n gweithredu'r holl cwestiwn un tro, croeso i chi hefyd cyfrifo'r canolbwynt. Wrth ni gweithio, mae'r canolbwynt eto, bydd hwn yn defnyddiol i ni, sef adio'r gwerthoedd x, 50 adio 8, adio minus 8 yn 42. 188 adio minus 44 yn 144. Rhannu gyda 2. Ac felly, am yr ail hanner y cwestiwn, bydd angen i ni cofio bod y 2 pwynt yn 21 ac 72. So, nawr ni wedi defnyddio'r reolau ni wedi gweld ar dechrau sesiwn. Ni nawr gallu datrys hafaliad y llinell trwy cofio bod y
minus y1 yn hafel i x minus x1 yn wir am hyfaled yma, ac felly os ni'n cymryd y1 sef minus 44 ac ni'n cymryd gwerth x1 sef minus 8, bydd modd i ni aildrefnu hyn ar gyfer hyfaliad y llinell. So, adio 44 yn hafel i 4 x adio 8. Mae hyn yn hafel i 4 x adio 32 yn eich i aildrefnu y 32 ar x i'r ochr chwith. So, minus 4x adio 44 tan i 32 sef 12 yn hafel i 0. So, dyma'r hyfaliad am y llinell sydd rhwng y 2 pwynt E ac F. Ni newydd cyfrifo'r canolbwynt. So mae'r canolbwynt, mae'r gwerthoedd canolbwynt yn 21.72. Ac mae modd defnyddio hyn ar ffaith bod graddiant M1 llosi endau hafel i minus 1 mwyn deall bod gwerth y llinell sydd yn perpendicular i'r llinell ni newydd delio gyda yn minus 1 rannu gyda 4. So nawr mae popeth gyda ni mwyn cyfrifo'r hyfaliad y llinell perpendicular. So os ni'n mynd syth mewn i'r cwestiwn, minus y1 yn hafel i x minus x1 yn hafel i minus 1 rannu gyda 4. Ond mae hyn yn wir at y canolbwynt sef gwerthoedd yn 72, mae gwerth x yn 21. Os bydd ni'n aildrefnu hyn, bydd ni'n gallu datrys am hyfaliad y llinell. Felly, minus 72 yn hafel i chwarter llosi gyda x minus 21. Fel arfer, ffordd mwy o syml yw llosi'r 4 ar draws, mwyn cael 4 minus 288 yna hafel i x minus 21. Ac felly mae 41 newydd sylweddoli dwi wedi anghofio'r minus sign fan hyn, ac felly llosi'r minus i cywiro'r rhan o'r gwaelod. Ond mae'r 4 tan i 288 tan i 21 yn minus 309, ond byddai'n sicrhau ysgrifennu x tro hyn, minus 309 yn hafel i 0. So, wrth edrych ar y cwestiwn nawr, ni gallu gweld mae lot o pethau mae rhaid ni wneud, lot i gymryd mewn, ond cofiwch beth ni wedi wneud, ni wedi defnyddio'r diffiniad am graddiant, ni wedi defnyddio'r diffiniad am hyfaled llinell, sef tan i 1 rannu gyda x tan i x1, a gwerth y graddiant mwyn datrys yr hyfaliad. Ni wedi defnyddio'r diffiniad canolbwynt, ac hefyd perthynas rhwng y 2 graddiant mewn llinell perpendicular i gyfrifo 2 hyfaliad llinell, un sydd yn perpendicular i'r llall. So, ni wedi cyrraedd pwynt nawr le ni yn gallu delio gyda pellter rhwng 2 pwynt. Ni'n teimlo'n fwy hyderus nawr gyda defnyddio hyfaliad llinell. Mae'r graddiant yn gwneud synwyr trwy gwahaniaeth rhwng rhaid gyda gwahaniaeth rhwng x, ac hefyd mae'r canolbwynt yn gwybod sut i dangos gwerthoedd ac x yn y ffordd gywir. So nawr amser i ni dechrau edrych ar cwestiwn arholiad. Os ni'n mynd i wneud cwestiynau arholiad yn y tŷ neu wrth ni ymarfer yn ysgol yn y llyfrgell efallai, mae werth cadw sleid fel hyn
sydd yn crynhoi'r holl wybodaeth. So ar y sleid, mae bron popeth ni wedi defnyddio wedi cael ei defnyddio yn pob cwestiwn. Yn ni dechrau banc gyda'r pellter rhwng y 2 pwynt. So ni wedi defnyddio hon yn eitha aml. Ni wedi defnyddio'r graddiant a'r hyfaliad y llinell. Ni wedi defnyddio'r canolbwynt. Mae rhaid ni defnyddio'r llinell perpendicular, nifer o weithiau. Ni hefyd wedi edrych ar bron pob un, ond am rhain. Ond dyma rhan fwyaf o'r wybodaeth sydd angen arnyn ni. So os ni'n edrych ar cwestiwn, Felly edrych ar cwestiwn o 2018, a sef cwestiwn 2, a mae cyfresynau pwyntau a b, -1 a 10, a 5 ag 1 yn ôl ei drefn. Hyfaliad y llinell sydd y yw 2x minus 3y adio 6 yn hafel i 0. Mae llinell y yn croes torri llinell a b yn y pwynt c. Oes modd i ni datrys gyferesynau c. So wedi tynnu mas b, c a ech yn nawr, so ni'n gallu ffocysu just ar cwestiwn a. So yn gyntaf, beth sydd gyda ni yw llinell y a 2 pwynt a b. So falle mae werth i ni darganfod hyfaliad llinell sydd rhwng a b. So mae'r hyfaliad llinell a b yn gyntaf, mae rhaid i ni darganfod y graddiant. Eto, sgil ni yn gwella ato. So eto, gwahaniaeth mewn y. So 1 minus 10, sef minus 9. Rannu gyda'r gwahaniaeth yn x, ac felly 5 minus 1, sef 6. Felly bydd yr ateb yn -3 rannu gyda'r 2. Os ni nawr yn defnyddio'r hyfaliad y llinell, 1 ac x minus x1 yn hafel i, mae hwn yn wir. Mae m yn -3 rannu gyda 2. Mae gwerth y1 yn 1, a mae gwerth x1 yn 5. Os ni'n defnyddio hyn, mae modd aildrefnu. Sylweddoli, beth ni wedi wneud, ni wedi defnyddio'r gwerthoedd x2 ac y2. Mae modd i chi defnyddio x1 ac y1. So fan hyn, bydd hyn yn 10 ac -1. So dim ots pa rai chi'n defnyddio. Ond sicrhau bod chi'n defnyddio x1, y1, neu x2, y2. So hyn nawr, beth sydd gyda ni yw -10 yn hafel i -3 rannu gyda 2 x adio 1. Felly agor y cronfachau, neu eto llosi trwy gyda 2, cael 2 minus 20 yn hafel i -3x adio -3. Parhau aildrefnu, beth sydd gyda ni yw 2 minus yn troi mewn i plus 3x minus 20 adio 17, adio 3 yw 17, minus 17, yn hafel i 0. So, mae'r hyfaliad y llinell, mae'n wir bod hyn yn ateb i'r hyfaliad y llinell. Ond ydy hyn yn dangos bod y cyfresynau yn croesdori? Nac ydy. Y ffordd i ddangos os mae'r llinell yn croesdori yw cymryd y hyfaliad, a'r hyfaliad llinell a b, a mae rhaid i ni cofio o'r sleid fan hyn, mae rhaid i ni cofio'r pwynt sydd yn croesdoriod, mae rhaid i ni datrys hafaliadau'r llinellau yn gyd amserol. Felly, os ni'n dod nôl i fan hyn, mae 2 hyfaliad gyda ni, sef hyfaliad so
So os dwi'n cael gwared a popeth sydd ar y slide nawr, mwyn symleiddio hyn. So mae un hyfaliad gyda ni. 2 plus 3x yn haflu 17. Ac mae 2 mae minus 3 adio 2x plus 6 yn haflu 0. Beth mae'n ni'n neud nawr yw datrys y ddau hyfaliad yma. A beth ni'n gallu neud yw lluosi hyn gyda 3. Lluosi hyn gyda 2. A beth bydd gyda ni yw lluosi top gyda 2. I cael 4 plus 3x yn dod mewn i 6x yn ffordd o cael 2 diffiniad fan hyn. Neu, os ni'n ffocysu fan hyn, 2 a 3, mae rhaid i ni datrys hyn. So, 2 yn troi mewn i 6 minus 6 adio 4x adio 12 yn haflu 0. Mae 6 adio 9x minus 51 yn haflu 0. Os ni wedi llwyddo cyrraedd fan hyn, beth ni'n gallu gweld yw ni wedi cael gwerthoedd yn hafal. So os ni'n adio'r 2 swm at ei gilydd, ni'n cael gwared gwerthoedd a beth sydd ar ôl gyda ni yw 13x yn hafal i 39 ac felly bydd x yn hafal i 3. Os mae gwerth x yn hafal i 3, ni'n nawr gallu cymryd gwerth x a bwydo yn ôl mewn i'r hyfaliad am y neu am yr hyfaliad am y llinell a b. Os ni'n bwydo yn ôl mewn i llinell y, beth ni'n gallu gweld yw mae 2 lluosi gyda 3 minus 3 adio gyda 6 yn haflu 0 ac felly bydd 2 lluosi 3 adio 6 yw 12 yn haflu 3 ac felly bydd gwerth yn haflu 12 rannu gyda 3 sef 4. So bydd yr ateb olaf x ac yn 3 a 4. So i ateb y cwestiwn, mae'r llinell L yn croestori llinell AB. Darganfyddwch gyfresannau K. Beth ni wedi gwneud yw, ni wedi defnyddio diffiniad hyfaliad i ddarganfod y hyfaliad a B. Ni wedi defnyddio'r llinell AB a llinell L a datrys gwerth x, ac ar ôl datrys gwerth x, ni wedi datrys gwerth y. So, cwestiwn B, darganfyddwch yn gymahareb mae llinell y yn rannu'r llinell AB. Beth ni'n gallu gwneud yw ysgrifennu lawr holl pwyntiau ni wedi defnyddio. So mae A yn -1 ac 10, ond mae B yn gwerth 5 ac 1, ac mae'r pwynt ddim yn croesi, mae'r croestoriad C, un oedd ni newydd gweithio allan yw 3 a 4, a beth ni'n gallu gweld yw i fynd ar hyd x, ni'n mynd o -1 i 3 i 5, sydd yn gwahaniaeth, mae'r gwahaniaeth termau x fan hyn, so a i b a b i c. Beth ni'n gweld mae'r gwahaniaeth yn 4 i 2. Ac ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'r gwerthoedd y. Beth ni'n gallu gweld yw 10 lawr i 4, lawr i 1, sef mae'r gwahaniaeth rhwng y termau y yn lawr 6 ac wedyn lawr 3. So bydd y cymhareb
ac i b yn amlwg i weld oherwydd ac i b. Gobeithio chi allu gweld bod y camau sydd yn mynd lawr, oherwydd yn mynd lawr o 4 i 2, mae'r gap rhwng a i c yn 2 waith werth y gap rhwng c a b. So felly, mae modd ysgrifennu bod y gap 2 lawr i 1. So mae 2 i 1 yw'r cymhareb. Os ni'n gweld yn y gwerthoedd y 6 yw'r gap gyntaf lawr i 3, ni'n gallu gweld bod y cymhareb yn 2 i 1. So, diolch i bawb sydd yn wrando. Dwi'n gweld bod y amser yn mynd mas. Wedi gachan, so croeso i chi edrych ar y pwynt pŵer ar-lein. A mae'r gweddill y cwestiwn yn y pwynt pŵer, ac hefyd mae'r cwestiwn o 2019 yn y pwynt pŵer gydag atebion i chi cymharu gyda. Diolch i bawb sydd wedi cysylltu mewn a gweld chi wythnos nesaf.